Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен AD Forbes және де менің қасымда Nur Channel. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Достар, бүгін біз деген Scrap Mechanic-тің ойын ойнауды жалғастырамыз, достар. Өткенгі видеода, достар, сендер 6000 лайк жинап тастапсыңдар. Енді, достар, біз енді жалғасын түсіретін боламыз. Так, Nur Channel, бүгін айтып кетші, не істейтін боламыз, айтшы бұл ойында. Бүгін дейтін достар, бұл ойында біздер Эдди Форбс екеуміз спорттық көліктер соғамыз, содан кейін мынау трассада жарысатын боламыз, мынандай тректі қараңыздар, не деген керемет қызыл қоршалып тұрмын, осы жерге стартқа қоямыз да. Ал Эдди, мынау стена не ақ тұр деп ойлайсыз? Давай, давай, мынаяққа бізге тоқта, тұр тұр, қазір мынаны біз не істеп қою керек, хотя бы бояп қою керек еді. Ай, мынау боянбайды екен, е-мое. Боялмайды екен, керек емес. Так, мен бояйды деп ойласам. Так, енді достар, қазір біз деген Нұрмұхамед екеуміз машина соғып осы мынандай трек дей ма, трек жолда жарысатын боламыз. Достар, қазір енді алып кеттік. Нұрмұхамед, не сен бастайық, а? Давай, бір. Сен қай бетінде бастайсың, қай бетінде боласың? Так, мен мынау бетінде боламын. Кью стайл, достар. Достар, бір-бірімізге көрсетпей соғамыз ғой, ішім соғып бітуіміз керек. Примерно бір 10 минуттан аса уақытта, 20 минут. Иә, давай, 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 тез-тез соғып тастаймыз, содан кейін бірге жарысатын боламыз. Ал кеттік, ал достар, бастайық. Так, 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 қалай жүрсің болады, Нұрмұхамед, қалай олысып кетсің болады. Так, одан бастап, бізде достар, подъемниктен бастаймыз, қазір подъемникті былай соғайық. Так, қазір бізге бір нормальный, бір ауырыме спорт қарғып жасап жіберу керек қой, достар. Қазір біз енді дерзкий болады деп ойлаймыз. Так, қалай жасақ болады екен, а? Так, бірінші основаниясын кішкене ұзындау қыламыз ба, әлде қысқалау қыламыз? Сәл қатты ұзын қылуы керек те емес сияқты, негізі түріне қатты қарамай қойсақ та болады, негізі жалпы. Так, мынаны қазір кішкене мынаусын бастайық. Так, вроде нормально, бізге бір орындыққа жетсе, бір адамның несіне жетсе де болады, негізі достар. Так, ал кеттік, ал бастайық онда. Ал мені достар, мен қазір мынаның несін полностью соғып қойдым, мынаның кузовтарын қарандаршы, ема, мынандай дерзкий спойлер соқтым, ема, Нұрмұхамед білмейтін шығар енді қазір мынау сияқты. Қазір ол мен қандай ей, сен мен естіп жатыр екенсің ғой, ема, мен сені естіп жатқан жоқ деп отырсам, мә, біліп алды достар, спойлер салғанымды. Міне достар, қазір мынандай дөңгелектерімізді орнатып қойдық, короче, мощный. Достар, мен білемін не істеу керек. Йо-ма, Нұрмұхамед, сен ұтылған сияқтысың ғой. Айтпаймын, айтпаймын, айтпаймын. Айтпаймын, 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 айтпаймын. Йо, айтпаймын саған. Айтпаймын. Болмайды ма? Йо. Ей, кеме, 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 кеуге болмайды саған. Мә, енді мен бірақ білмеймін бар ғой, қалай болатынша. Так, мынау мынандай ол отын моторын салып қойық. Одан кейін тұрамыз мына жаққа, мынандай үйістіп неміз салып қойық. Сиденьелеріміз. Вау! Мен жігіттер нормально. Білейін, бірақ мынау ауыр ауыр қылу керек сияқты сәл-сәл. Мынау Нұрмұхамед что-то біліп отқан сияқты, что-то не істеу керек қой. Иә, иә, Нұрмұхамед что-то білейін деп тұрған сияқты, не істейін деп отқаны что-то бар ғой, подозрительный бар ғой Нұрмұхамед. Е, қарамай, сен қарап отқан сияқтысың. Қарап отқан жоқсың ғой, болды қарамасаң, красавчик. Так, мына қазір біздің нелеріміз орнатайық. Дөңгелектерімізді былай-былай дерзкий қылып қояйық. Бізге айтпау керек, айтпау керек. Нұрмұхамед бәріне істеп жатыр. Достар, давайте ұнаватса ойын лайкты басуды ұмытпаймыз. Бәрілерің чисто лайк, әшін дерзкийсіңдер ғой сендер. Красавчик болсыңдар, лайкты басуды ұмытпаңдар. Сендер красавчиксіңдер ғой. Сендер точно красавчиксіңдер ғой. Болды онда лайк. Так, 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 так. Так, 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 Нұрмұхамед, Нұрмұхамед, ұтыласың сен қа, примерно. Болды, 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 дайым ұтыла. Так, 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 енді біз достарынан қосамыз. Енді мұна екеуін бір нәзел қосу керек қой, йо-майо. Жоқ, қиын болатыр ма? Е, бә, мән қазір қалай қоссақ болады екен, а? Мән қалай қоссақ болады, а, әй, аха, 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 мұны бұлай, и, бұлай, аха, қазір көрек енді. Так. Ей. Нұрмұхамед примерно отлайн деп тұрған сияқтысың ғой сен, йо-майо. Сынды. Я-я-я, чё-то, чё-то, пазар зрительно. Нан кішкене болса да енді цветін өзгертейік ма? Цвет настроение чёрный болмау менде достар. Чёрный болғаннан кейін чёрный цвет қойық енді. Так. Мынаны білмей тұрмын қалай болатын қазір, или мен достар ұшып кетемін бір жаққа. Менің что-то оңға қарай қисық ба ле, но жол қисық ау деймін по идее, е кішкене машина оңға қарай қисайып тұр, бірақ түп түзу соғылған. Сенде ондай емес па? Білмеймін, оправданияңды таппаса, Нұрмұхамед ұтылайын деп отырсың, айтсай ұтыла. Ой, оправдание емес. Е, сен ұтыласың, точно айтамын саған. Я тебе говорю, ты проиграешь, или я проиграю? Е, мен
светлая сторона, черный, чисто бзык Мерс, хо. Мерс, Макларен, ну, короче. Мерс, Макларен, деген машиналы ма, е? Ондай машина жоқ сияқты ғой. Сен шығардың ғой ойдан қазір. Бар ғой, бар ғой, Мерс Макларен деген бар ғой, именно Макларен түрі. Болды онда, сондай машина ғой, в общем, дерзкий Макларен ғой бізде. Так, мен негізі менде простой, түрде простой, бірақ дерзкий болады деп ойлаймын мен, Нұрмұхамед. Негізі мен машинам түрін өрсе. Ты че, саған бұл простой не емес саған? Саған бұл даже Феррари емес, бұл Ламборджи Бугаттидан айып тастайтын машина болады ма? Болды, болды, болды. Турбан машина ма? Эй, турба, турба, білмеймін, турбадан мықты. Турба түк емес болып қала ма ағасында? Түк емес болады. Че там, Нұрмұхамед, сен болдың ба? Давай мынау машинамды тексеріп көрмейік. Болған жоқпын әлі. Кішкене ғана қалды, бояй салып бір әдемілеп қойдық та хотя бы деген. Бұрылмайды екен тоқта. Бұратын істеуді ұмытып кетті. Артқа жүрмейді ғой мынау машина. Ема. Бізге күш беру керек қой. Ема, күш беруді ұмытып кетіп достар. Так, қайсы? Артқа жүрмей ақ қойсын, тек алдыға жүрсе болды емес па? Так. Мен бұрылдап тұр. Не үшін деп қоямын мен, жігіттер айтпақшы, мына дөңгелегім қисық кетіп бара жатыр екен ғой. Қайсы? Енді отырып көрейік. Уа, мына ұшады. Так, мына кішкене бұрылғандары дұрыс емес сияқты. Так. Мынау машина че-то бұрылмайтын сияқты, Нұрмұхамед, ты че? Ой. Или мына жол сондай ма? Ал ладно, Нұрмұхамедке көрсетейік ал достар, е? Қалай болатын. Ана жүр ғой, не машина алып алғансың, е-мое. Сен бояп тастадың ба не жақ? Е-мое. Базар. Я айрады. Мен ана дөңгелегім не үшін не істеп қойды десем айтпақшы, мен достар, мен машинамды көріңдер, дерзкий болады деп ойлаймын. Давай тек бәрілерің дауыс беріңдер, кім ұтатынын. Так, Нұрмұхамедтің машинасы. Мынау сенде трактор ма бір бәле ғой, е? Нұрмұхамед. Бұл жақта доста болды ғой, осы. Так, мынаны алайық та, мынаны дұрыстап қояйық. Бәсе не үшін дұрыс бұрылмайды деп қоямын. Айт, дұрыс бұрылмайды десем. Так. Бұл саған әдемі емес, бұл соревнование саған бұл. Нұрмұхамед айрады, болды, болды, болды. Нұрмұхамед тура мекінде қазір қатерін өтетін болады. Қайсы көлік Нұрмұхамед? Давай, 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 болды тез кел ал, Нұрмұхамед, че там? Так, ладно, Нұрмұхамед барып көріп қойтаншы сразу. Мекін көрсетіп қойды, Нұрмұхамед үш. Көріп қойды просто. Мынау, мәм, нанғарандашы не сағы оған. Май, ты чё, е? На мен точно, точно отайын деген сияқты, Нұрмұхамед чё-то, ёма, қарандар не салып тұстаған, мә, амортизаторларын қарасындаршы, наң сен гелін вагин ғой почти. Машинасын бір жағын сындырып тұсайын ба, де? Көре алмайын сындырып тұсайын, не болады? Ұталмайым деп тұрсың ба, не? Ұталмайым емес, ұталым ғой просто. На сен машина полюбом болады, ұтылып болады сен машина. Полюбом мен машинамды өрсең сен. Мен машинамды өрсең дерзкий, бір бәле салып. Мен сенікінде плагиат ұстау болмасын деп ақ қалай алып отырмын, нормально ма? Көріп көрген жоқпын машинаңды дейді, еще көріп қойған, ема. Ал міне достар, біз машинамызды бітірдік, Нұрмұхамедтің машинасы че-то опасный, ема, қарандаш, төрт несі бар екен, қайсы көрікші бұлай полностью, амортизаторлар қойыпты, ема, дерзкий мынау, енді мынау амортизаторлар, қате болған, сен машинаң кішкене қисық сияқты ғой, че-то, Не, қисық емес, түп түзі соғылған, бірақ оңға қарай қисайып тұр, көріп түсің ба? Че-то, қисайып тұр ғой сен машинаң, біртүрлі амортизатор отырмаған ба, ауыстыру керек анау, или сен бір жақ, ана жаққа бір ауыр бір бәле қойып қойғансың ба? Жоқ, бәрі бірдей полностью. Бәрі бірдей ма? Болды онда. Ал мен достар, қазір мен машинамды көріңдер, қалай мен машинамды сіз жалпы? Жалпы айтқан. Кішкентай бір нәрсе ғой мынау. Артына екі турбо салып қойыпты, ема. Дерзкий айырбан мен сен, жоқ амортизатор керек емес. А сенікі газ болса сразу анамен бірге қосыла ма не? Иә, сондай қылып қойдық қой, зачеммен, кнопочный, не кнопочный. Ал кеттік ал, Нұрмұхамед жарысайық, қалай қалай болады екен. Сіз қарасай, менікін қандай мощь қарасай ма, амортизатор. Жылайын деп тұр ғой, газды бассам. Көрдің ба? Да ты че ты? Все, бастаймыз ба? Кеттік, бастайық, давай бір. Тұрайық, мынау стартқа келін ері келетін астынан алып. Көлеңкен көрдің ба? Тура, көлеңкен қасына, е? Тоқта, тоқта, кішкене. Менің андай кнопкасын қоймаған дұрыс емес болды негізі. Ал, бұл жерде, короче, жолдан шығып кетсе, машинаң даласында тура сол жерге андаймен көтеріп қоясың да, қайтадан аласың да, қайтадан жүресің, түсіндің ба? Қай жақтан құлап кеттің сол жақтан, короче. Все, онда давайте, онда достар, давай, үшке дейін санаймыз, бір, екі, үш, давай, лайк, давайте достар бәріміз, бастап. Ооо, ее. Ооо, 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 ооо,
Ал билбейм өзүм кеттим. Эми машинам дирс. Эмес жаман менкин. Эми амотсаттар жанда спорт амотсаттар. Ракета, я ракета мен машинам. Ракета машинка. Достор дирски. О, мына жактан кылып кетпесек болду. Аа! Мен аударылдым. Аударылып кеттим мен де. О, о, нормально, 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 нормально. Эми дирски кетирмейт. Аа! Аударылып кеттим, мен сени көрдүм. Так, достар, қазір мен отып келеатқан сияқтымын вроде Нұрмұхамедті, бірақ Нұрмұхамедтің мәжілісі дәу болды. Мен солды білдім ғой, мен білдім ғой. Амортизатор керек емес екен, білдім ғой мен бұл ойында негізі бар ғой. Спорт амортизатор керек спорт. Вау, вау, менкі дерзкий дрифтовый сияқты екен кішкене. Мә, сен амортизаторың мен білдім, специально айтқан жоқ мұ саған. Е, бұл жаққа керек емес деп баған айт. Негізі уақытың көп өтсе, бірақ мен Нұрмұхамед артынан келеатыр, чё-то, йо-ма. Вау, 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 вау. Кішкене, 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 кішкене бұрлайық. Өй. Так. Бұрыл жағынан қалай сен? Нұрмұхамед, менің бұрыл жағынан дерзкий. Мен бір жаққа қарай тартады. Не қылып екенін түсіне алмай қойдым. Сен машинаны разбалап жүрдің. Аударыл. Е, Нұрмұхамед, сен давай Нұрмұхамедке бара берейік онда. По-любому ұтып кетемін ғой мен оны. Ой. Бірауына бағансың ғой, база жоқ. Не істеватсың, не? Зато сенің спокойно гелін сияп шығып кете береді екен, бәр жерге. Гелен, гелен, гелен. Босай, босай. Тоқтасайшы, екілі мұны бұрылмай жатыр. Мұны давай, саған, мен саған фора берейін. Фора берсең қаласың ғой? Кечу, бустарым қосам ба, былайдан шығам да. Кетемін бір сайт айналам да, бінедорожкамен кете берем ғой мен. Бінедорожкамен. Тірелп қалдым. Тірелгенде біше, машинам аударды. Аударылып кетті, мен қалып келді, давай. Ай, тіреліп қалдым. Так, мен шығайық та, нормально жерге қойық, десіз. Так, былай қойық, қойық. Так, ей, Нұрмұхамедке жетіп алу мүмкін, давайте, достар, не істейік, десіз. Шық кіріп кетті. Мен екі жүрмей атыр. Қалдым ба? А, бұл жүрмей қалды. Аударылып жатыр. Бірінші орын алып кетті. Так, мұны бірінші достар, бірінші орын алып, давай екі круг, давай, тағы да бір круг алайық, қалай болатын көрек. Тоқта, бастайық та, мен еш аударылып жатырмын ғой, не жерде. Давай, екінші круг, мен саған кішкене тағы да фора берейін ба? Или давайте, достар, үстейік онда, қазір кішкене машинаны кішкене жөндейік, содан кейін екінші жарысты тағы да жөндеуімен дұрыс болады. Давай, сүйтейік ал онда. Ал мына достар, біз деген машинамызды бітірдік, өзіміз жүрдеп, Нұрмұхамедті қарандаршы не істеген, йо, майынан қара специально жасап, мынандай құлақ бітпес үшін қарандар, йо, екі дөңгелек қойып қойған, так, не істеді тағы, фар қойып қойыпты, достар, фары, астында бір кнопкалар бар, но не кнопка астында е? Баспа. Не істейді ол? А, бұл ана неге арналған ғой, в общем, қазір достар, бұның машинасында өзгерістерден тек қана екі дөңгелек қойған бұл жаққа. Так, турбаларын. Амортизаторларын ауыстырды. А, амортизатор, гоночный амортизаторлар салып қойыпты. Е, мына жақ отырып қалған ғой сенің, қараш. Сол оң жақ отырып қалған, ол вообще білмедім, неден екен. Соғы бір бөлі. Ладно, достар, қазір енді білмеймін, бір түрлі бір бақпа бір нәрсе шығар, может быть. Так. Ал енді достар, ал менің машинамның арасынан көрсеңдер, мен де мынандай не қойып қойдым. Емес ол. Не ол? Сен төмен қылып жібердің ба? Жоқ, мынау артқы дөңгелек бір түрлі екен ғой, мен де айтпайсың ба? Қай жер? Симметричный емес екен ғой. Мишок. Қазір мен достар сендердің көзінше қазір Нұрмұхамед машинаны жөндейді. Енді нормально болды деп ойлаймын. Бағана, по-моему, енді походу осы дұрыс емес болғаннан кейін ұтылып қалған шығарсың. Е-мое, айтпайсың да ғой, сен көрдің өзін, айтқан жоқсың бірақ. Көрген жоқпын мен, көрген жоқпын, айтатын едім. Так, ладно, мен достар, мен жөндеді қазір, істеп ал бәрін, дерзкий қылып. Ал мен достар, мен айтпақшы, мен машинам бойынша достар, менде өзгерген тек қана мына жақтарда екі қыламау үшін, аударылып кетпес үшін мында екі мындай стойка қойдым достар, ағаштан жасалған. И және достар, а мына ая болды, жетеді. Так, одан кейін достар, мына жаққа астына қарап тұрсаңдар, астына ауыр темір қойдым, тураның астына. Машинаның алды ауыр болған дұрыс, жақсы бұрылу үшін. Иә, өйткені артында менде мынандай екі турба тұрғаннан кейін алды кішкене көтеріліп кетеді да онда. Так, ал Нұрмұхамед, что там, бастаймыз ба енді? Давай өзіміздің орнымызға барайық. А, айтпақшы достар, кнопка қойып қойдым, кнопка управление арқылы жүретіндей қылып. Так, достар, ал кеттік ал. Что, бір? Санайсың ба өзің, или мен санайын ба? Санай бер. Давай, бір, екі, үш, кеттік. Асықпа, асықпа. Оу, дөттіп па!
What the fuck? Сен мен аударып жібердің ғой. Ладно, тоқтай тұрам, саған сол үшін ладно, фора берем давай. Фора? Сен мен аударып жіберді. Сен мәрсің, амортизатор болғаннан кейін ұшып кетті, ладно, кетті ал. Мә, ал кеттік, фора бердік, достар, қазір Нұрмұхамед біздің алдымызда, біз турбан басамыз, сайтан жетіп аламыз. Менің сен итер. О! Тоқта құлаққа дызылдадым сәл қанда менде. Ой, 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 мына аударылмайтындар көмектесе ма, көмектеспей ма? Көмектесет, көмектесет, көмектесет. Та, аударламыз қазір. Мә, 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 сайт оңбайды. Қойасың ғой ше. Ал мен қазір көтері керек достардан. Аударылып кетті қазір Нұрмұхамед айтпаса алдыға қарай жылжып жатыр. Ё-май. Жоқ, фора берейін ба, деп. Берме, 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 кете бер. Так. Қазір көреміз, жетіп аламыз, спокойно ол саған, а так. Обаңай ғой шын, ұшып барасылам қаз. Так, міні кет. Вау, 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 вау. Мә, ұжы анақтан Нұрмұхамед, ана жақта жүр. Достар, давайте, лайк, лайк, достар, лайк. О, тоқта, тоқта. Жетіп аласын, жетіп аласын, мен аударып жатыр. Так, жетіп алам ба? Так, мін достар, қазір жетіп аламыз, қазір қайтан бірінші орын алады деп. О, ән, кішкенатсың ғаны. Так, мен кішкене, тыныш, и басамсын, давай бас. Басына. Тіке жолда айырамын, сонда. А, қазір айырып алам, а так. Так, мына дөңгелек тоқ-тоқ-тоқ деген дауыс ненің дауысы екен, е? Білмеймін ғой соны. Айбай, ана мен ана азотты қолдансам болды, бітпе қисаңда кетіп қалам бар ғой. А, сен өйткені амортизатор ғой. А, мә, уже стартқа жетіп қалып. А, ол айналып кетіп отыр, айналып кетіп отыр кішкене. Ес, ә, Нұрмұхамед болып қалды. Ай, давай. Екі рет, бірде бір болды ғой, енді үшінші соғыс. Давай, да, последний, последний, кеттік, давай. Енді трайкта официально жарысайды, давай. Давай, давай, давай. Енді ешкімге фора, мора жоқ. Пробелді осысам, не сияқты. Бәрі бар, сол давай. Все, все, давай, бір, екі, үш кеттігі. Так, мынаяқтан, осторожно, мынаяқтан. Сен аспанға ұшасың бұл жерде. Жоқ, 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 ұшпаймын, қазір кішкене менде контроллер жасады мен. Мә, Нұрмұхамед, бұл отыр. Так, тоқта, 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 мақтан кішкене, аккуратно, аккуратно жүре бастау керек, машинам негіз, вообще, дерзкий қылып жасау керек. Решайшы ғой бұл дейді, решайшы. Айналып тұр майтан. Сальто майтан, сальто. Беттім! Плава! Мә, достар, давай, тез, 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 тез. Давай, тоқта, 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 тез, тез, алып тұстайық. А, бұрылып баратырмын. О, нормально, нормально, нормально. Долдан, а, жолдан түсіп кеттім. Мә, достар, қазір мен бірінші орын аламын. Нұрмұхамед қалатын сияқты. Или фора береміз ал, Нұрмұхамед. Мә, қалып баратсың ғой сен. Қалып менен. Мә, мен қалып баратыр екенмін ғой. Или сен аяқтың алдына құлап кеттің, ана жаққа соға салдың, е болмаса. Ладно, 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 жетіп аламыз қазір. Сен сол үшін маған фора берген. О, жоқ, керек емес фора. Фора керек емес. Ай. А, келіп қалдым. Тоқта, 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 тоқта. Е, Нұрмұхамед, қарашы, ұялмайды, ана жақтан сегі құлап кетті да. Ладно, кете бер, кете бер, саған жетіп болды. Ананы істеп қоя алмайтын ем ғой енді. Так, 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 ой. Так. О. Е, ну вообще, вообще, нашар екен деп қой. Е, мен машинам негізі жақсы кішкене, просто широкий қылып істеу керек пе еді, может быть, содан бір нәрсе шығар енді. Ладно, енді ештеңе етпейді ал. Нұрмұхамед өзінше өрендеді. Негізі мен. Е, не істеп отырсың? А, болды, отып кетті ма, болды ма? Ладно, достар, ештеңе етпейді. Нұрмұхамед бірінші орын алса да ала берсін. Е, давай, соңғы, честный жарыс, давай, соңғы, честный. Жоқ, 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 дөңгеліктерін орнына мен деген қазір төрт қанша көп турбина қойым, қалай не болады екен көрейік, е сенің де Нұрмұхамед давай кімдікі биік ұшады давай көрейік, е қалай болады, кімдікі ең биік ұшады. Так, ол үшін бізге қазір дерзкий бір турбина салу керек. Қазір міне мынау турбинаны салайықшы, қалай болады екен. Міне бір, екі, мә, артына үшеу. Так, міне мына жаққа, мына жаққа, содан кейін мына жаққа, ей, мына жаққа емес, мына жаққа. Так, мына жаққа қанша сияды екен? Сиғанша салып тастаймыз достар, қазір дерзкий ұшамыз аспанға. Так, мына жаққа біреу салынуға болатын еді, ладно, керек емес шығар енді. Бірақ керек емес деген әңгіме жоқ қой бізде. Ал салайық, ладно, міне мына жаққа. Туф, мына жаққа сыймайды екен, ладно, көрейік қалай болады. Мә, дөңгелек те керек емес сияқты ғой бізге қазір. Так, а, міне салынады, салынады. Міне, так, міне мына жаққа салайық тағы да біреу. И міне мына жаққа. О, мә, Нұрмұхамед менікі қазір ұшайын деп тұр ғой, полет космос қойшы менікі.
Так, ол үшін бізге деген мынау, мынау кнопканы бәріне қосып шығу керек қой бізге сонда. Так, қосылды. Так, мен қосып отырмыз бәріне. Істедім әйтер. Так, дерзкий достар, егер осындай космосқа ұшсын деп айтсаңдар, давайте лайк басыңдар достар. Комменттеріңіз жазып кетіңдер, қандай қызықты қызықты нелер бар осы ойындан, қызықты видеолар, қандай видео түсірсін осы ойын бойынша, бәрін жазып кетіңдер, обязательно. Осыз болмайды достар, давайте лайк, комментарий. Так, міне достар, мен бәріне қосып қойдым. Че там, Нұрмұхамед, сенікі дайын ба? Менікі негіз дайын. Мен қазірден кнопканы бассам болды, кетті, дөңгелек айналып отыр. О, о, нығыр, нығыр. Нәрі, нәрі, нәрі. А, сен істеп тастадың? Е, дағарасай, дағарасай. Астында қаншама двигатель бар жұмыс істеп тұрған. Негізі барға тағы да адай қолықты қойсам. Мә, дерзкий. Негізі самолет жасауға болды ғой. Йо, реактивный двигательмен. Қазір Нұрмұхамед машинасын көрек, не істеп жатыр екен. Е, ондай емес. Дрифт машина ғой, менікі дрифт. О, на Токио. Менікі зато. Менікі зато. Ладно, Нұрмұхамед, көрейікші давай. Қалай болады екен. Давай, ұшырып көрейін онда. Қарап тұр, қарап тұр. Давай, бір. Қарап тұр. Екі, үш. Туда. Ту, аспанға шамады. Емене мәлесің? Мен ұшат деп ойлаған ғой негіз. Так. Вау. Так, ладно, достары. Онда осы қызықты видеомен біз бүгін бітірейік, достар. Келесі видеоны шыққан қаласыңдар. Давайте лайк, 5000 лайк жинап тастайық сендерге. Оп, оңай ғой, достар. Ал сіздермен болған мен AD Forbes, достар, және де Нұрмұхамед, Нұр Channel. Нұрғанар, қалай дерзкий дрифт жасап жатырмын. Әдемі картинкамен біз деген видеомызды бітірейік онда. Ал жігіттер, давайте, достар, сау болыңыздар. Келесі кездескенше сау.